Iha ambiente selebrasaun aniversáriu loron invazaun Indonézia iha Timor-Leste, Arkivu no Muzeu Rezisténsia Timor, AMRT-IP, halo mós lansamentu website ba públiku. Serimónia lansamentu website ka portál ba públiku ne'e hala'o iha Muzeu Rezisténsia Dili, tersa-feira semana ne'e. Iha serimónia ne'e hetan partisipa husi Sekretáriu Estadu Asuntu Kombatente Libertasaun Nasionál Gil da Costa Monteiro Wansoru, Diretór Ezekutivu AMRT-IP, Antonino Batista Alves, Prezidente Ajénsia Tatoli IP, Manuel Pinto, membru Konsellu Konsultivu da Libertasaun Nasionál, inklui estudante husi Universidade DIT no UNTL. Diretór Ezekutivu AMRT-IP, Antonino Batista Alves, iha entrevista hateten. Selebra tinan ida-ne'e, aniversáriu muzeu ida-ne'e, objetivu ita lansa website. Website ne'e produtu mai husi Servisu de Prezervasaun Muzeu ninian. Em termos de atu kumprimenta ita-nia misaun objetivu ne'ebé muzeu iha, maka oinsá ita prezerva, i mós oinsá ita bele halo sensibilizasaun ba públiku. Meiu de sensibilizasaun ba públiku ne'e ida diretamente maka iha instalasaun espozisaun permanente. Ne'ebé disponibiliza ba públiku atu bele mai vizita nafatin. Ida seluk, ekipa ba instala espozisaun itinerante. Baze, eskola. Ida seluk maka ita organiza semináriu. I prinsipalmente, ida ne'ebé mak bele disponibiliza ba públiku a nivel nasionál i internasionál atu asesu maka website ne'ebé ita lansa. Prezidente Ajénsia Tatoli IP Manuel Pinto dehan, nota entendimentu deskreve partisipasaun Ajénsia Notísia Tatoli divulga informasaun ba atividade tomak. Haree atu esplora oportunidade oinsá maka instituisaun públiku rua ne'e bele halo servisu hamutuk ba asuntu balu ne'ebé mak liuliu sei divulgasaun ba informasaun. Ami diskute, señór diretór fó duni importánsia ba iha diskusaun ida-ne'e, i no fim, mai justifika ho asina nota entendimentu ne'ebé mak foin lalais agora asina. Iha ne'e, nota entendimentu ne'e mai ho objetivu rua de'it, simples. Ida primeiru maka institutu rua ne'e, liuliu Tatoli, tulun mós AMRT halo oinsá partisipa iha divulga informasaun ba atividade tomak ne'ebé maka AMRT halo iha kontestu misaun ho vizaun AMRT nian. Reportajen Selfiana Kaet, Imelda Fátima, Televizaun Timor Post.